Fel cyfarwyddwr, chi sy'n gyfrifol yn gyfreithiol am redeg eich cwmni. Fel rhan o'ch rôl, mae dyled swyddau pwysig y mae'n rhaid i chi eu cyflawni mwyn cydymffurfio. Mae rhain yn cynnwys sicrhau bod gwybodaeth yn cael ei hanfon atom ar amser, rhedeg eich cwmni'n gyfrifol, a chadw'n gyfredol a newidiadau i gyfraith cwmnïau'r Deyrnas Unedig. Rydych chi yn gyfrifol ar lefel bersonol am ddiweddaru cyfnodion cwmni hyd yn oed os oes rhywun arall fel cyfrifydd yn ffeilio'r wybodaeth ar eich ran. Mae angen i chi gyflwyno datganiad cadarnhau o leiaf unwaith y flwyddyn i gadarnhau bod y manylion sydd gennym ar gyfer eich cwmni yn gywir. Mae angen i chi hefyd ffeilio cyfrifon blynyddol hyd yn oed os yw eich cwmni'n segur neu yn ddifasnach. Bydd angen i chi ddweud wrthym am unrhyw newidiadau eich cwmni, fel newid cyfeiriad, swyddfeydd cwmni neu wybodaeth cyfranddaliwr. Bydd angen i chi hefyd sicrhau bod y manylion sydd gennym ar gyfer pobl eich cwmni sydd ar reolaeth arwyddocaol, PRA, dal i fod yn gywir. Ochr yn ochr â'ch cyfrifodebau i ni, mae dyled swyddau cyffredinol eraill mae'n rhaid i chi eu cyflawni fel cyfarwyddwr, yn cynnwys dilyn cyfansoddiad eich cwmni, hyrwyddo i lwyddiant ac osgoi gwrthdaro buddiannau. Gyda newidiadau newydd a newidiadau sydd i ddod i gyfraith cwmnïau'r Deyrnas Unedig, mae'n bwysig cadw yn wybodus mwyn sicrhau bod eich cwmni'n parhau i gydymffurfio. Gallwch ddod o hyd i fwy o wybodaeth am fod yn gyfarwyddwr cwmni ar gov.uk.